Aðeins 20 manns með að koma saman og börum, skemmtistöðum og líkamsræktarstöðum verður lokað að nýju frá mánudegi. Heilbrigðisráðherra birtir auglýsingu hertaraðgerðir á morgun. Íbúar Madrídar mega ekki yfirgefa borgina nema nauðsyn krefji vegna tíðra COVID-smita. Þar mega nú aðeins 6 koma saman. Þá hafa 100.000 manns nú látist úr sjúkdómnum á Indlandi. Einn komst út af sjálfstæðum þegar eldur kom upp á bílaverkstæði í Kópavogi í dag. Vel gekk að ráða niðurlögum eldsins en verkstæðið gjöreyðilaðist. Icelandair reiknar með að taka Boeing Max vélarnar aftur í notkun á næsta ári. Flugprófanir í Bandaríkjunum og Evrópu hafa gengið vel og eru nú á lokastigi. Víða heim eru í gildi takmarkanir til að koma í veg fyrir frekari útbreiðslu koronaveirunnar. Íslendingar sem búsettir eru í útlöndum finna vel fyrir áhrifum faraldursins. Gott kvöld. Samkomubann verður verulega hert eftir helgi og miðast þá við að 20 manns megi koma saman. Krám, líkamsræktarstöðum og skemmtistöðum verður lokað að nýju. 61 greindist með koronaveiruna innanlands í gær. Þar voru einungis 22 í sóttkví eða rétt rúmur þriðjungur. Nú eru 652 í einangrun með sjúkdóminn og 11 á sjúkrahúsi. Af þeim eru 3 á gjörgæsludeild og 2 þeirra í öndunarvél. Sóttvarnalæknir segir að tölur síðustu daga bendi til þess að veiran sé aftur í veldisvexti. Þá hafi fjöldi þeirra sem veikst hefur alvarlega aukist mikið og álag á Landspítala sé því mikið og gæti farið yfir þolmörk. Sóttvarnalæknir skilaði minnisblaði með tillögum að hertum aðgerðum til heilbrigðisráðherra í morgun. Ríkisstjórnin kom saman til fundar í ráðherrabústanum klukkan 2 í dag til þess að ræða tillögurnar. Ég held að við séum öll slegin að sjálfsögðu yfir smittölunum í dag sem eru óhugnanlegar. Sömu leiðist þeirri staðreynd að það sem við séð undanfarna daga er að of stór hluti þeirra sem eru að greinast smitaðir eru ekki í sóttkví sem segir okkur það að það er mjög víða samfélagslegt smitt. Þannig að tillögur sóttvarnalæknis til heilbrigðisráðherra snúast að grípa til verulega hertra aðgerða. Við fórum yfir þær tillögur þar sem fundi og kannski veigum mesta tillöguna snúast að verulega lækkun á fjölda takmörkunum. Það er að segja að fara almennt niður í 20 manna hámark. Auglýsing heilbrigðisráðherra verður birt á morgun en minnisblað sóttvarnalæknis birtist á vef stjórnarráðsins skömmu fyrir fréttir. Þar segir að krám, skemmtistöðum, spilasölum og líkamsræktastöðum verði lokað. Sundlaugar verða áfram opnar en gestum fækkað. 25 manna fjöldatakmarkanir verða í framhalds- og háskólum en skólastarfi, grunn- og leikskólum verður áfram óbreytt. Einsmetrareglan verður áfram í gildi og grímu skilda þar sem ekki er hægt að tryggja þá fjarlægð. Aðgengi áhorfenda að íþrótta og menningarviðburðum verður takmarkað en starfsemi leikhúsa miðast við 100 manna hólf. Heilbrigðisráðherra víkur frá tillögum sóttvarnalæknis þegar kemur að takmörkunum á efri skólastigum og útförum þar sem 50 manns með að koma saman. Aðgerðirnar taka gildi á mánudag og gilda í að minnstakosti 2-3 vikur. 20 manna samkomubann var síðast sett á í mars í fyrstu bylgju faraldursins og stóð þá yfir í tæpan 1,5 mánuð. Forsætisráðherra segir bjart sín á að aðgerðirnar dugi til að ná tökum á faraldrinum. Ég held að við öll færi til þess. Við höfum náð mjög góðum tökum á fyrirbylgjum en það mjög nauðsynlegt að við grípum fast í nýnum. Heldur að verið grípu til aðgerða of seint? Já, við erum alltaf að reyna að byggja okkar ákvarðanir á bestu mögulegu gögnum og sömuleiðis með það markmið að leiðarljós er reyna lágmarka áhrif þessa faraldurs á samfélagið okkar. Í öllu falli þá er það okkar mat að það þurfa að grípa inn í núna. Aldrei hafa færri talið sig einmana hér á landi en í fyrstu bylgju faraldursins. Fleiri huguðu að andlegri og líkamlegri heilsu þá en nú. Það eru jákvæðar hliðar á koronavirufaraldrinu. Embætti landlæknis mælir áhrif faraldursins og samkomutakmarkana á fólk í samanburði við sama tímabil árið á undan. Minni hraði í samfélaginu virðist hafa farið vel í fólk í fyrstu bylgjunni. Ekki sé lægri tölur yfir þá sem að upplifa einmanleika eins og í mars og apríl. Fólk var hvatt til að nota fjarfundabúna til að hafa samband við sína nánustu. Það eru fleiri sem að upplifa andlega og líkamlega heilsu sína góða. Það er jákvætt að sjá minni streitu og jákvætt að sjá að það er dregið úr áfengistreikju. En það sem er áhyggjuefni er að sjá að þessar breytingar, það er
hérna vöruð ekki mánuðinu eftir. Þá svaf fólk líka betur í faraldrinum. Það voru flestir að vinna heima og þurftu kannski ekki að eyða jafnmiklum tíma í að fara í vinnu og úrvinnu. Hefur þá kannski tækifæri til að sofa lengur. Niðurstöður fyrir september og þar af leiðandi hvernig fólki líður í þriðju bylgju faraldursins liggja ekki fyrir. Það er bara mjög mikilvægt að skoðum hvað var það í mars og apríl sem að var til þess að fleiri náðu að lifa svona heilbrigðara eða og hérna og bara lífi eða meiri lífsgæði og er það eitthvað sem við getum tekið með okkur áfram? Íbúar Madrídar mega nú ekki fara út fyrir borgina nema nauðsyn krefji vegna mikillar útbreiðslu COVID-19. Á sama tíma eru kirkjugarðar að fyllast á Indlandi vegna fjölda dauðsfalla af völdum faraldursins. Hertar ferða og samkomutakmarkanir tóku gildi í dag í Madríd þar sem smit eru tvöfalt fleiri en annars staðar á Spáni. Aðeins má fara út fyrir borgarmörkin til að sinna nauðsynlegum erindum, hámark 6 mega koma saman og barir mega ekki selja veitingar eftir klukkan 10. Spænsk stjórnvöld fyrirskipuðu aðgerðirnar þrátt fyrir mótmæli borgaryfirvalda í Madríd. El grado que la han puesto yo creo que no es correcto. O sea que no está basado en sí, por lo que yo he leído y estudiado más o menos investigado sobre la informes médicos o temas, o sea, un tema más político que otra cosa. 100.000 manns hafa nú látist á Indlandi úr COVID-19 en þar greindust í september yfir 40% allra tilfella í heiminum. Afleiðingarnir eru meðal annars þær að kirkjugarðar eru að fyllast. Í Rússlandi greinast nú á 10.000 tilfella á hverjum degi. Stjórnvöld ætla þó ekki að herða aðgerðir en það hafa borgaryfirvöld í Moskvu hins vegar gert. Frí í grunnskólum hefur verið lengt viku og mælt er með að eldri borgarar haldi sig heima. Já, очень бы хорошо подумала, чтобы вот как-то предотвратить вот эту вторую волну и не закрывать действительно и не сажать всех опять на режим этой санкции. Жесткой самоизоляции. Einn komst út af sjálfstæðum þegar bílaverkstæði gjöreyðilaðist í eldsvoða í Kópavogi í dag. Eldtungur stóðu út glugga þegar slökkviliðið bara garði. En vel gekk að ráða niðurlögum eldsins. Allt tiltækt slökkvilið var kallað út á þriðja tímanum í dag þegar eldur kom upp í bíl á bílaverkstæði Skemmuvegi í Kópavogi. Það leit ekki vel út í dyrum og þegar við komum vettvang þá var ég bara talsuð eldur út á þessu bíli hér. Þannig að við hófum unni slökkvilið strax, sendum alla stöðvar á stað og hérna náum nú fljótt að slá á þetta. Kristján segir að talsverð hætta hafi skapast vegna gaskúta sem sprungu með látum. Verkstæðið sé gjöreyðilagt. Það mista kosti hér á niðanverðu að það mjög illa farið. En efri hæðin, þetta tvískipt starfsemi í húsinu, hún virðist hafa sloppið að mestu leiti. Eitt starfsmaður var inni þegar eldurinn kviknaði og komst hann út af sjálfstáðum og sakaði ekki. Hann hljóp yfir á næsta verkstæði sem í sömu byggingu og bað eigandann að hringja í slökkviliðið. Og hann var bara angistafullur þegar hann kemur hlaupandi hérna alveg mikið niður fyrir. Þá var kominn talsvert mikill reykur út um dyrnar hjá honum og ég hringdi strax á slökkviliðið og meðan við vorum að bíða eftir þeim að þá byrjaði eldurinn að magnast mikið upp þannig að manni stóð ekki alveg á sama. Hvernig þetta var náttúrulega gasbútararninn og fleira og bílar bæði á lyftum og gólfið þarna inni hjá honum. Þannig að þeir eru náttúrulega með bensíntankar sem að springa og kveiknar í. Þannig að það gat í raun og vera allt gerst. Nikolai og starfsmenn hans reyndu að bjarga bílum á verkstæðinu sínu færi svo að eldurinn bærist yfir til þeirra. Þetta fór kannski betur en áhorðið. Við vorum mest hræddir að það myndi ná að tegja sig hérna yfir til okkar líka eldurinn, en sem betur fer að þá slapp það. Læknir Donald Trump, forseta Bandaríkjanna, segir hann við góða heilsu, en fjölmiðlar segja hann hafa þurft súrefni í gærkvöld. 10 nánir samstarfsmenn forsetans hafa greinst með COVID-19. I think I'm doing very well, but we're going to make sure that things work out. The First Lady is doing very well. Trump var brattur áður en hann var fluttur á sjúkrahús í gærkvöld til meðferðar. Nú síðdegis gaf læknir Trump síðan upplýsingar heilsu hans. This morning the president is doing very well. En það var annað í yfirlýsingu hans sem var ekki eins skýrt. Just 72 hours into the diagnosis now, the first week of COVID and in particular day 7 to 10 are the most critical in determining the likely course of this illness.
Þetta mátti skilja þannig að Trump hefði greinst sólarhring fyrr en áður var sagt, áður en hann til dæmis hélt kosningafund í Minnesota. Embættismaður Hvítahússins sagði við Washington Post að læknirinn hefði mismælt sig og meint að þetta væri þriðji dagurinn sem Trump væri með staðfest smit. Nánar hefur þetta ekki verið útskýrt. Eftir blaðamannafundin hafa bandarískir fjölmiðlar greint frá því að ástand Trumps hafi verið slæmt í gær. Hann hafi átt erfitt með andardrátt og verið gefið súrefni áður en hann var fluttur á sjúkrahúsið. En nánum samstarfsmönnum Trumps sem hafa greinst með smit fer sífellt fjölgandi. Auk forsetafrúarinnar Melaniu eru það öldungadeildarþingmennirnir Ron Johnson, Tom Tillis og Mike Lee, Kellyanne Conway fyrrverandi ráðgjafi hans, Rona McDaniel formaður landsnefndar republikana, Bill Stepien kosningastjóri hans, John Jenkins rektor Notre Dame háskóla, Hope Hicks aðalráðgjafi Trumps og nú síðast Chris Christie fyrrverandi ríkisstjóri New Jersey sem tók þátt í undirbúningi kappræðnanna á þriðjudag. Mörg þeirra voru við athöfni í Hvíta húsinu fyrir viku þar sem Amy Coney Barrett var tilnefnd sem hæstaréttardómari. Mike Lee sést hér til að mynda taka í hendina á fólki og faðma það við athöfnina. Ekkert hefur þó fengist staðfest hvernig þessi smit bárust. Og því við þetta að bæta að öldungadeild Bandaríkjaþings hefur ákveðið að allt löggjafarstarf falli niður í tvær vikur. En stendur þó til að staðfesta tilnefningu Amy Coney Barrett sem hæstaréttardómara eftir rúma viku. Einn er látinn og 20 er saknað í miklu óveðri sem geisað hefur í suður Frakklandi og á norður Ítalíu. Miklar rigningar hafa verið í norðvestur hluta Ítalíu og þar lést slökkviliðsmaður á frívakt þegar mikil flóð urðu í Ajóstadalnum. Margir smábæir eru á kafi í vatni og leðjum. Yfirvöld í Feneyjum settu í fyrsta sinn sérstaka flóða vörn í gang til að koma í veg fyrir að flæða myndi inn á hið fræga Markúsartorg. Í Frakklandi er níu saknað í flóðum í nágrenni við Nís. Þar af tveggja sem voru í húsi sem sópaðist burt í flóði. Fjöldi vega þar er lokaður ýmist vegna skemmta eða hættu á skriðuföll. Flugrekstrarstjóri hjá Icelandair telur líklegt að flugbanni á Boeing Max-vélunum verði aflétt í næsta mánuði. Flugprófanir vestan hafs og í Evrópu hafa gengið vel og reiknar Icelandair með því að taka vélarnar aftur í notkun snemma á næsta ári. Max-vélarnar voru kyrrsettar í mars á síðasta ári eftir tvö alvarleg flugslys þar sem hátt í 350 manns fórust. Slysin voru rakin til galla í vélunum og síðan þá hefur Boeing unnið að því að koma þeim aftur í notkun. Flugöryggisstofnanir meðal annars í Bandaríkjunum og Evrópu hafa á síðustu mánuðum reynslu flogið vélunum til að leggja mat á öryggi þeirra og þær breytingar sem búið að gera. Haukur Reynisson, flugrekstrarstjóri hjá Icelandair, segir að búið sé að yfirfara vélina og lagfara alla galla. Þetta ferli búið að taka eitt og hálft ár tæft, eitthvað svo leis. Og það má segja að þetta ferli því sé eiginlega bara ljúka núna. Samþykta ferlinu sem slíku. Það er reyndar ekki allt saman klárað. Það er eftir að kynna þetta fyrir eftirlitsstofnunum. Það er eftir að meta þjálfunarkröfur sem að koma út úr þessu. Það er eftir að gera tillögur að einhverjum ákveðnum breytingum sem að koma út úr ferlinu líka. Þannig að við erum svona komin ansi langt með þetta og áætlað að vélin fari eða verið gefið góð á hana núna í nóvember í Bandaríkjunum. Icelandair var með 6 Max vélar í notkun þegar þær voru kyrrsettar á sínum tíma. Félagið ætlar að kaupa 6 vélar til viðbótar á næstu árum. Haukur segir að þetta ferli sem nú er að ljúka sé einstakt í flugsögunni. Já, svona ferli hefur aldrei átt sér stað áður. Þetta er í fyrsta skipti sem að vél fer í gegnum endur samþykta ferli alveg í heild sinni eins og var gert núna. Icelandair hyggst taka vélarnar aftur í notkun á næsta ári. Heldurðu verður erfitt að sannfara farþega það að fljúga aftur með þessari vél? Ég held ekki, þegar að fólk fær upplýsingar það í rauninni, bara hvað hefur verið gert og gerir sér grein fyrir því að flug miðast að því að gæta ítrustu varúðar og öryggis í öllum þáttum. Þá held ég að fólk komi til með að treysta á það öryggiskerfi sem að við erum að reka í dag. Vegna sölu afurða til Kína gilda óvenju strangar sóttvarnareglur í sláturtíð hjá Fjallalambi á Kópaskýri. Þar eru allir starfsmenn látnir bera grímu og eru hitamældir daglega. Þá eru starfsmenn sem ekki fara gætilega utan vinnutíma kyrrsettir. Sláturtíðin á Kópaskýri hófst fyrir rúmum 2 vikum. Til þess að verja vinnsluna hefur fyrirtækið sett strangar sóttvarnareglur, meðal annars með grímuskyldu. Þá eru allir starfsmenn hitamældir daglega en sú krafa kemur að sögn framkvæmdastjóra frá viðskiptavinum í Kína. Það er mjög erfitt fyrir okkur að stjórna lífi fólks utan vinnutíma en við mælum til
til þess að fólk passi sig. Ef að fólk gerir það ekki, þá hérna gerir sér til við það, það fær ekki að koma. Þannig að ef að við höfum grunum að fólk hafi verið í veislum eða ammælum eða þess að þar, þá var þau bara í nýja sótkví. Þannig að fyrirtæki skikkar fólk sem að fer ekki eftir þessum tilmælum í sótkví? Já. Og hvernig þið tekið? Fólk gefur allar skilning á því, sko. Hann segir ljóst að ef smit greinist hjá fyrirtækinu verði því lokað. Fólk ber virðingu fyrir því að ég er að reyna að, með öllum þeim mætti sem ég hef, að varna því að veiran komi hérna inn, því að ég hef bara einn valmöguleika, ég verð að loka fyrirtækinu ef hún greinist hérna inn. En fær fólk laun í þessari sók? Það hefur nú ekki komið svo langt, sko. 70 starfsmenn taka þátt í sláturtíðin í ár, þar af þriðjungur erlent verkafólk. Björn segir mikinn kostnað fylgja sóttvarnaraðgerðum. Útlendingarnir er mitt besta fólk og þeir ákvæðu það að láta í þessi ganga sóttkví og annað því líkt. En þetta er eins og vegar, þetta er dýrt. Það er dýrt að fara í skimun og það er dýrt að halda þeim. Þau þurfa að vera milli 5-6 daga í sóttkví og það er að gefa þeim að borða þau með ekki fara út að versla. Þetta kostar. Íslendingar sem búsettir eru í útlöndum finna vel fyrir áhrifum koronaveirufaraldursins sem nú gengur yfir heimsbyggðina. Víða eru í gildi takmarkanir til að koma í veg fyrir frekari útbreiðslu sjúkdómsins. Hér í Kaupmannahöfn þá miðast fjöldatakmarkanir núna við 50 manns síðan í byrjun september og þær skylda að vera með grímu í almenningssamgöngum sem og á kaffihúsum, veitingastöðum og börum. En hins vegar getur fólk bara tekið af sig grímuna þegar það sest niður til að fá sér að borða eða drekka. Og svo er líka mjög sniðugt að mikið af kaffihúsunum eru að bjóða upp á grímur þannig að þú getur keypt ef þú skildir hafa gleymt. Hérna erum við í Kuwait. Við erum hérna á 4. stigi af 5 aðgerða áætlan stjórnvalda sem búin að gilda síðan í febrúar. Ég er sjálfur háskólakennari og búin að vinna heiman frá síðan þá. Við erum hérna þessi 4. stigi. Það var á þeim tímabili að við máttum ekki fara út í svona 1.5 mánuð og þurftum að fá passa hjá lögreglunni til að geta farið einu sinni í viku út í búð. Þetta sem betur fyrir hægt. En það er grímuskylda hérna. Hérna í Svíþjóð gengur lífið sinn vanagang og er allt svona búin að vera nokkurn veginn eins síðan í mars. Mér finnst svona svolítið eins og ég lifi lífinu í sápukúlu. Fer nú ekki langt, ekki lengri en kannski svona 100 km frá heimili. En annars er allt opið hérna. Farið er eftir tilskipunum að halda 1.5 metra frá næsta manni, þvo hendurnar vel og vandlega og vera heima ef maður finnur fyrir smá sjúkdómsengjenni. Við búum í Harpenden rétt fyrir utan London hér á Englandi og skólahald hófst að 9 í byrjun september. Yngsti gengur í barnaskóla og þar eru aldurshópar aðskildir, þurfa ganganum sér innganga og fara í skólanum mismyndi tímum. Ég má ekki fara með honum inn á skólalóðuna en þeir sem eru yngri krakka með að gera það en eru þá með maska. Eftir að útgangu banni lauk er lítið að vera. Spánverjar eru mjög kvektir og núna er reyndar önnur bylgja í fullum gangi og ekkert svona ljós framundan en hvað mig varðar þá er ég farin að vinna aftur á fullu. Hjá okkur í secondary skólanum er okkur skipt í árhópa og við erum að halda fjarlægð frá starfsfólki. Í tímum eru allar hurðir og allir gluggar opnaðir og þegar kennslustundirnar eru búnar þá þurfum við að sótthreinsa herbergið og spritta okkur hendurnar þegar við förum inn og út úr tímum. Og þá hefur ég allt annað. Hægt er að leggja sitt að mörkum við að breiða út birkiskógalandsins með því að safna birki fræjum. Best er þó að hafa hraðar hendur því það viðbúið að fræin fjúki fljótt í burt. Hver sem er getur tekið þátt í árvissri söfnun birkifræja hjá landgræslunni og skóræktinni. Það eina sem til þarf er að fara út og tína fræja af birkitrjám.
Markmiðið er að breiða út birkiskóa sem í dag þekja einungis 1,5% landsins. Fræjunum verður sáð á beitarfriðum svæðum land allt. Þetta er þetta náttúruleg tegund á Íslandi og hún er sú tegundi sem kannski einna duglegust við að sá sér út á opið land, sem hún frumherji, mikið af fræjum, dugleg í hérna út á berangri. Fræreglunum má safna í söfnunarbox sem til dæmis hægt að finna í bónusverslunum. Þannig að það ekkit annað en bara að slíta þá af. Mig alveg vera heil í reglarnir en minnst alltaf gott að smilja þetta strax. Það mjög auðvelt ef þetta orðið þurft. Saman tíndum fræjum svo hægt að skila í bónus. Sæmundur segir þó að hver sé verða síðastur nú þegar haustar að. Þegar fræin þroskast þarf lítið til að þau fjúki burt. En það ekkit mjög lengi hérna í frá sem það loðir á trjánum. Það orðið þroska núna algjörlega. Næsta rok sem sennilega í næstu viku mun svona ná megnina því, sýnist mér, allan hérna vestanlands. En það kannski ekki seinna vegna ef fólk þarf að taka þátt? Nei, ég myndi nú ekki, allan hérna vestanlands, þá augljóslega, má ekki bíða mikið lengur. Franski ofurhuginn Alain Robert, oft nefndur kóngulóamaðurinn, á yfir höfði sér ákæru fyrir að klífa skýjakljúf í fjármálahverfi Frankfurt í Þýskalandi á fimmtudag. Robert er umdeildur fyrir að klífra án öryggisbúnaðar upp ýmis kennileiti víðsvegar heiminn, en á nú von á kæru fyrir að vera í óleyfi við bygginguna, auk þess sem hann var ekki með leyfi fyrir flugi dróna sem tók athæfið upp. Þá þarf hann líklega að borga fyrir útkall viðbragðsaðila sem biðu hans á jörðu niðri. Og þá verðinu, en á morgun útlit fyrir hæglætisveður, dálitla, vætu, víða land, einkum þó austan til. Hiti 4-8 stig við daginn. Elín Björk Jónasdóttir, veðurfræðingur, fer yfir veðrið að loknum íþróttum og þar hún Eva Björk Benediktsdóttir sem að sér íþrótti kvöldsins. Stórleikur sumarsins í Pepsi Max deild kvenna var á Hlíðarenda í kvöld þegar toppliðin 2, Valur og Breiðablik áttust við. Leikið var í Olísdeild Karla í handbolta í dag og Valur og Stjarnan mættust í Dóminósdeild Karla í körfubolta í gærkvöld. Og Gylfi Þór Sigurðsson var í byrjunarliði Everton sem skaut sér á topp ensku úrvalsdeildarinnar eftir algera óska byrjun í deildinni. Og þá er það ekki fleiri af þessum fréttatíma en við ætlum að rifja upp það sem var helst í fréttum. Aðeins 20 manns með að koma saman og börum, skemmtistöðum og líkamsræktarstöðum verður lokað að nýju frá mánudegi. Heilbrigðisráðherra birtir auglýsingu hertaraðgerðir á morgun. Íbúar Madrídar mega ekki yfirgefa borgina nema nauðsyn krefji vegna tíðra COVID-smita. Þar mega nú aðeins 6 koma saman. Þá hafa 100.000 manns nú látist úr sjúkdómnum á Indlandi. Einn komst út af sjálfstáðum þegar eldur kom upp á bílaverkstæði í Kópavogi í dag. Vel gekk að ráða niðurlögum eldsins en verkstæðið gjöreyðilagðist. Icelandair reiknar með að taka Boeing Max-vélarnar aftur í notkun á næsta ári. Flugprófanir í Bandaríkjunum og Evrópu hafa gengið vel og eru nú á lokastigi. Og víða heim eru í gildi takmarkanir til að koma í veg fyrir frekari útbreiðslu koronaveirunnar. Íslendingar sem búsettir eru í útlöndum finna vel fyrir áhrifum faraldursins. Og næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rú.is er uppfærður allan sólarhringinn. Svo minnum við líka á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma og aðra eldri fréttatíma og ýmislegt annað fræðslu og skemmtefni í rúf appinu. En þessum fréttatíma lokið. Verðið sæl. Á rúf í kvöld. Fólki mitt og fleiri dýr. Durell fjölskyldan frá Bournemouth hefur komið sér vel fyrir á grísku eyjunni Korfú. Ævintýra og fjölskyldumyndin